Tinagal ti Ama, kinti Anak, kinti Espiritu Santo. Amen. Mamadak iti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarswa iti langit kendaga. Mamatak met ken Isu Kristo bubugto nga anak na kitapo tayo. At imaot daramit ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa ti krus na tay kat na itanem. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar ti may katlungal daw. Imulit sa langit kat si tutugaw iti makanawan ti Diyos Ama nga nakabalin amin. Agapunto sa jay nga maukum kadagisi biyag kanagiti natay. Mamatak met ti Espiritu Santo. Pacheck met ti Santa Iglesia Katolika. Ti pinagrerenano ti Sesa Santos. Ti panakapakawan na iti basbaso. Kadanto met panagungar ti bagikan biyag nga agnanayon. Amami nga dat sa tilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matumpal kumatnaken mo ti dagakas sa tilangit. Itdem kadakam tel daw, ito iti kanin mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakam ket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria Dama kantanak kanti Espiritu Santo. Kas idi punganay kas tamit itakin itagnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteryo tayo panunutan. So dagiti misteryo ang nagloryaan. Kato muna agungor na Jesus kadagiti natay. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumatipagaryam matungpal kumatnaken mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakantel daw ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakam ket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na ako Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka rin itami na babae, nen kasatan may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na ako Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka rin itami na babae, nen kasatan may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na ako Diyos sa dagan ka. Sikat ng kasatan ka rin itami na babae, nen kasatan may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria tama kan Anak kan ti Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan nagtibas basol mi, ispala na kang tapoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit nang nangrong at makasapul unay ti kaasim. Di may kadwa na glorian misteryo, umuli na po sa dilangit si babagis ken si kakararwa. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itden kanakantal daw ito iti kanenmit patinayon nga daw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kaya iti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manukot ti sulisog isala ka nakamtami nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakahasi na kami ang managbasol, itakin ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasi na kami ang managbasol, itakin tong oras ni papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasi na kami ang managbasol, itakin tong oras ni patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakahasi na kami ang managbasol, itakin tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasi na kami ang managbasol, itakin tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasi na kami ang managbasol, itakin tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasi na kami ang managbasol, itakin tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasi na kami ang managbasol, itakin tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasi na kami ang managbasol, itakin tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, ikakahasi na kami ang managbasol, itakin tong oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasti po nga na ikastang tumitag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan gati basbaso mi, ispala na kang tapoy sa di infierno.
Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo ang naglorya na misteryo umulog ti Espiritu Santo. Kadagiti apostoles agraman kina Apos Santa Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dungteng kumatipagariam, matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria Tama, kentanak, kenti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamid itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispada na kang tapoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Iti may kapat ang gloria na misteryong mayuli na po Santa Maria sa dilangit. Amami nga dat sa dilangit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo ko matinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kanakantal daw ito, iti kanenmit patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamketan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adagan ka.
Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikasanto matag na nayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kanta apoy sa infierno. Ito mo amin nakarawat sa dilangit nang nangrunat makasapul unay ti kasim. Ti may kalimakin maudi, ang nagloryaan na misteryo, mabalangatan na po Santa Maria Castrena ti langit kandaga. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko mga tinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito, iti kanen mi, iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae,
nen kasatan met tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na po Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, nen kasatan met tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, nen kasatan met tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos dadagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, nen kasatan met tibungot tiyan ko mo po Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, nen kasatan met tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, nen kasatan met tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ita Ama, ken Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas damit itakin ilagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kanta apoy sa infierno. Itulong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay iti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamami. Salve si kati kararagan mi, da kami anapagtalaw nga anak na Eva. At pakpakasi kang ken ka, asumasanek ngagsangsangit iti daga pagluluan. Ala ko makatalayk mi, talya mo kadakami kita aman ang asi. Kat inton malpas at ito magtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus, abindito nga bunga ti tiyan mo. Uman ang asi, umanakem, unasamit, Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami, Santa ngayon natin Diyos. Tapno maikari kami, kadikin ka rin ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Umararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagumar ti bugtong anak mo. Ingon udan da kami kadagiti gunggunat agnanayon a panakaisalakan. Ipay mo kad Apo, tababayan ti panangpanpanunot mi, kadagiti misteryo na santon unay arosaryo na for Virgen Santa Maria, tuladan mi ti linawanda, ket magunod mi ting karida, gapumadlang ken Kristo nga pumi. Amen. Dadayawan tayo itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen.
Imbag kenayati agkakabsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat ilagip tayo, itangal daw ni Santa Marta, ken San Lazaro, dagiti agkabsat, nga gagayam ni Apo Jesus, ikararagan tayo mat dagiti masaksakit, nang Runa Darwina, Pato Galan Mactan, ni Charlotte Patilaw, ni Perlita Batingeg, Wandas, ni Janet Aquino, sapay kumatati Diyos, ipaay na ti grasya, ken kaasi kadakwada. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo tapno maikarita ang makiranot iti daytoy na santuan a misteryo. Sikaan na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ti bugbugtong nga anak mo, kinayat na tinagdagdagos, iti balay ni nagasat a Marta, ipaay mo kadi, tati panangibabaet daytoy a santa, mapudnuan mi ti agserbi ken Kristo, babaen ti panagserbi mi iti padami a tao, ket maikari kaminto, apagdagusem iti agnanayon abalay mo sa dilangit, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw, ito muna asurat ni San Juan. Ay ayatek agagayem, agiinhayat tayo, agsipud ta ti ayat, agtaod iti Diyos. Anak ti Diyos, ti siya sino man nga agayat, ket amamu na ti Diyos. Ti saan nga agayat, saan na nga amu ti Diyos, ta ti Diyos ayat. Kastoy ti pinangipakita ti Diyos nga ay ayaten na tayo. Imbaon na dito'y lubong ti kakaiso ng anak na, tapno maadan tayo ti biyag, gapuken kuana. Daytoy ti pudno a kaipapanan ti ayat. Saan agapu ta inayat tayo ti Diyos, nudiket inayat na tayo. Taimbaon na ti anak na apapakawanan dagiti basol tayo. Patpatgek agagayem. Nukasta ti panagatiyat ti Diyos kada tayo, rebeng na met nga aginayat tayo. Awan pa'y ti nakakita iti Diyos, ngem no aginayat tayo, agtaeng ti Diyos kada tayo, ket naan-anay ti ayat na kada tayo. Kastoy ti pakaamuan tayo, nga agtaeng ti Diyos, ket agtaeng met kada tayo. Inted na kada tayo ti Espiritu na, nakita kinapaneknekan mi, nga imbaon na ti anak na amang isalakan iti lubong. Agtaeng iti Diyos ti mangbigbig, ani Jesus anak ti Diyos, ket agtaeng metken kuana ti Diyos. Datayo metlaeng ti makaamu, ken mamati iti ayat na kada tayo. Ti sao ti Apo. Iti amin a tiyempo agyamanak iti Apo. Iti amin a tiyempo agyamanak iti Apo. Jakto agsardeng amang idaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gapu iti naramid na. Amin ana idadanes dumngeg ken agragsak kuma. Danggayan dak amang itanok iti Apo. When agmaymaysa tayo amang idaydayaw itinagan na. Imawag ak iti Apo ket sinungbatan nak. Pinukaw na dagiti amin a pagbutngak.
Kumita ken kuana dagiti maidadanes ket maragsakan da. Pulos asaan danto ang mabainan. Umawag dagiti nakapoy iti apo ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin apakariribukan da. Aywan na ti anghel ti apo dagiti agbuteng ken kuana ket ispalen na ida iti amin pagpeggadanda. Padasen nyo ti kinaimbag ti apo, nagasat ti tao nga agbuteng ken kuana. Agbuteng kayo iti apo, da kay amin at tao na, awan pagkurangan dagiti agbuteng ken kuana. Maawanan pay dagiti leon iti kanen ket agbisinda. Ngem dagiti agtulnog iti apo, adda amin nga imbag kadakwada. Pen mo addaken ka dagiti sa uwa makaited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sa uwa makaited tiyag nanayo na biyag. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag ti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Idi magmag na ni Jesus ken dagiti adalan na dimteng iti maysa a baryo. Sadyay sinangaili ti maysa a babae nga agnagan Marta iti balay na. Adda kabsat na nga agnagan Maria a nagtugaw iti sakaanan ti Apo ket nagdengeg iti pannursuro na. Gapo ta maringguran ni Marta iti panagsagsagana na napan ken Jesus. Apo kinuna na awan ka diti anyaman na ken kaabaybay anak ni kabsat ko. Ket sisyak nga agsagsagana. Ibagaman ken kuana tatulungan nak. Marta, Marta insong bat ti Apo aduunay ti pakaringguram ken pakabuungan ti ulom. Ngem may salaeng ti masapol. Pinili ni Maria ti kasayaatan ket saanto a maikkat ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Panatatta, ilagip tayo ni Santa Marta, kabsat ni Lazaro, ken ni Maria, nga iso tinang paspasang bay ken ni Apo Jesus. Kultura tayo, nga Pilipino, nangruna ka dagiti Ilocano, nangrunag ta asidag ta seminaryo Tabigan, Kawayan, San Vicente, Santa Catalina, Bantay, San Ildefonso, kayat dalaunay ti agsangaili iti padi kada seminarista. Pag high blood na ta dagitay rasa, pasayan, bagnet, longganisa nga nagiimas kasta ti ipasangod no mapangka. Takasla kanyada no agsangaili katipadi wenno kasla swerte kanyada. So nga pagiin nagawon da swerte kasja. Kaya naswerte da mat nga talaga ata hamot nga agregat hamot nga kwa bendisyon kada kwa dayjay. Kala ko madaytay ko. Kasi hanla nga uray papadi, uray kada tayo. Tatayo nga tattao kala natural kanya tayo Ilocano. Kasla adalata pa ng ginoomang pasangbay tayo. Dayaw kanya tayo. Unless no, agbibisit ka, no, daumay nga bisita, visit ka na bisita. Kung nada no mo kahit nga pakanan. Ngamda tayo ke dayaw. Daydiinang ko ke kasjay nga awang pay masidsidami, tagapulot, bugoong. Ngamda dadagay tayo may agpalpalama. Pakpakanan na piman. Yung pormino niya di maipaspasidana kasla kasla sakit na ay han nga sakit ugali na dayjay nga ay di balay ti pagpakpakanan na kasi ti so siguro mo natawtawid ko nga daytay nagdamalabsak nga dagiti kakabsat nga ya mo adda diferensya na wono adda kuana maas-asyan latta so nga daytay no lumabas ako madagiti ti panganan ay
Iliblibas ko nga igagatangan ta apaya adda di jay. Ken kunada dati adda di pagsasao nga angels in disguise kunada di jay. Kasla ang helmet la ang takabsat tayo tao damet. Pinarso ti Dios. Nagyamang ka no normal pa lata utek mo kay suda garod. Nagyamang ka no dapay lakanem. Hangka nga guyaw, gapot ang mayat na badom, nagredwarak, uwang garod, isuda kaan, na DJ isuda ka, ada DJ, no, isuman ti estado ti biyagda, basol damang kinadamo dagiti akin basol ta, nagliway da, kinadamo dagiti, uray kayat dati, umangat wano, kwakat, narigat, DJ nga rod mati, nagbalinan ti biyagda, tisalsaludsudan na haan nga about them, it's not about them, haan nga di katatao da, tibiruken na di katataom, no sinno ka ang makilangan kadakwada. Haan nga di kinamarigrigat da, haan nga di jay kay nakwada, haan nga di jay sitwasyon da, tiberberuken na, di jay pusom, no si asino ka, tadamo ilata, dagitay nag-graduarmet, nag-retirement, nakamayat matistado tibiyag na nga, adayo ti puso na kadagitoy adamot adagiti addaan ngam nagaddayo ti puso na kadagitoy nagmayat no makilanglangan ka kadagitay os-osto nga tattao anya dagiti os-osto nga tattao no kas anuda nga dimmakkel itirigat no kas anuda nga nagsurvive itirigat amuda nga bigbigan jay naggapwanda ka amuda nga ipaay nga isubli kadagiti agkasapul dagiti osto nga tao tinakabubutang nga tao kadaytay padpada mo nga nagrigrigat hindi nakaadaan ng ne ay siyay slamo nakaraban ti baeden di namot amamon tagibasitin na no nagdakkel nga kamali if it is a gift na naparaburang ka iti grasya sagot dayta haan nga amin kabailan na. That's why I hate the sisa mastay na daduma apaya ti panganan ni Apo Padi ko ijay ayan ti da tiles ti balay na mayat ngam apay nga hantay mo mapan ijay itingor ti kunak ka amin nga pagtangan serken tayo nga papanan no ibilbilang yung bendisyon jay ay jay kakadwa ni Apo Padi bendisyon mo't akadakwada i-encourage tayo hantayo ang bukudan. Kano daduma ka, agberdi ak, umay kay mangan, ay naawang ka Apo Padi, haanak nga mga ka, di kaslamo, mga yabak di sa bali nga Padi, kunadan sapay na kuwan akan niyam tanasanay ka, kanya tayo tanasanay, dagi tayo nga kakabsat tayo, di panunutan tayo, dagi tayo nga kakabsat tayo nga, di pa'y nakapadas, intayo aserken, intayo ipari na tayo mati ayat tayo kadakwada, taapaya, bendisyon ngamin, uray na tayo, nood da bisita tayo, dayaw kanya, bendisyon tayo dyan, sakit tayo dahil, takas tamo, damarta kin ni Maria, ni Marta, madanagan nun, mga in-text ni Apo, mga in-message ni Apo, Isus ko, mga umay kamangal daw, at least nakasagana ko manaan, pagamon tadadtada mo tawag mo text nga ron idi ay kam anya ti pa kana nang rona kanya dat mga kaslakan niya tayo nga agisaang laeng din na po yung ka how many minutes tik kuna na mo ja electric kettle tayong kanal isuda ka agmasa pay laeng ati arena apan nanto pit-pitan di pa nagsungrod na agmukmukat to adamot ni Maria nga nakasikawil nga dumdum nga kini Apo Jesus nagwapo ko kuna na mga tas lamo dadduman kadayjay narikutan ngam nagmayat man dimbaga ni Apo Jesus anya timbaga na Marta Marta you're so anxious of so many things adula unay ti pakabuungan ti ulom Mary has chosen the better part ni Maria pinili na di kasayaatan anya dayjay to be with the Lord dakay nga lima mo nga taa ka you're chosen the better part nga tamot nga every morning ka pilyon yung nga umuna ni Apo Jesus. Pilyon tayo nga umuna ni Apo Jesus. Sa nga ilyon tayo nga umuna ni Apo Jesus. Kinagmayat anya tigol na datoy. No pinadagos tayo ni Apo Jesus, iji pagtaengan tayo. Titarigagay tayo. Sapay ko mata maikaritay tumet nga
Di babaan ti ayat tayo, panagkaykay sa tayo, panangkita ti pagsiatan ti kabsat baring no maikaritay tumat nga sa nga ilyan namot eja agnanayon nga pagtaengan na. Iji pudpud no nga pagtaengan, barbaring jiwi para kinaimbag tayo, isuntumot ti sopapak na, dejay umay na tayo tuma, ay pasangbayan na tayo tumat ejay agnanayon kinatantanok na pagtaengan na. Kamken ka sasaenek sip ngeti biag mi waya idem kada kami. Kumararag tayo kakabsat apno da tayo kindagiti adaton tayo makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, iwaragawag mi ang nakakaskas daaw ka kadagit inararamid mo kinnagasat a Santa Maria. Ipaay mo kadi akas ti panakaayayom kadagiti naayat a panagserserbi na ken ka makaayayo kumamit ken kadagiti panagdaton mi si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kat agnanayon a Diyos gapu ken Kristo nga Apo mi. Taaramidam ati iglesia ibunga na adi agresat ti baro a pagkakitaan ti kinasingpet. Babaan ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo. Kiti paay mo tinalawag a paniknek ti ayat mo kada kami. Kastapay a babaan ti nesangsangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbiag. Tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaan ti makaayayo ken ka a panangibabaet da ipaay mo ti pannalaknib mo kada kami. Isot gapuna makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami. A Diyos dagiti amin na parswa ti langit ken dagan apno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatwan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin bingarot ti paay mo tayo espiritu mamang pasanto kadagito'y adaton. Tapno pagbalinem kat paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispi sinasa na inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak
darati baro ken nagnanayon atulag, iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat nga pimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taraniag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken naenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadua kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siya kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknay mi ken kamanakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, dumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito'y tikanen mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukan niyak ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasiken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kadtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararwa.
Kumararag tayo. Ipaayo mo kad apo taday ti pannakiranod mi ti bagikan dara ti bugbugtong nga anak mo. Ukasan na ti pannakaigalot dagiti puso mi kadagiti narasi abambanag ditoy daga. Iti kasta babaen ti pagpatulad ni Santa Maria. Rumayray ti panagayat mi ken ka ditoy daga. Ket sa dilangit agragsak kamto ti pannakakita mi ken ka iti rupan-rupa. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nembaga bigat tayo amin Apo.